Mano de trabajador, embarrado un poco con la tierra colorada. Y esta es la planchada donde viene la hierba verde, tarifeada, ¿no es cierto? Y acá se hace juego generalmente con leña fina. Y el otro tira la hierba acá en la llama viva. Es una cosa increíble, es una maravilla que solamente modificando el proceso, modificando el tiempo, de una misma hoja, de una misma planta, podamos obtener toda esta variedad de sabores, aromas y colores. Exactamente, es fabuloso. Tuve una experiencia mágica porque en Polonia para mí es la magia lo que está. Esta soy yo en Łazienki y el momento fue captado de que iba un pájaro al lado mío volando pero a mi altura y a mi velocidad. Y en un momento levanto la mano y se posa arriba de mi mano y queda todo el tiempo hasta que me cansé, bajé y recién se fue el pájaro. Y yo siento como mucha conexión mágica. Para mí Polonia es parte de mi vida. Tengo que volver siempre. No hay figura, pero ahí le puedo cambiar una S, una Z. Por eso, cambiarle el apellido que vino, que vos buscaron, ¿sí? Era parecido a esto, pero había algo cambiado. Claro. Porque ahí llegó toda la familia con ese apellido. Después me mandaron uno en el mismo vapor que tiene 10 años. Ah, ok, perfecto. Lo que pasa es que el de mi madre no está ahí, pero hay algún apellido que está mal. Ah, Ahí aparece el listado y fíjate Casemira. Casemira. Con K debe ser. Ahí en pantalla, pantalla. Estamos en el hotel de inmigrantes, o sea, llegaba el barco, subían los médicos y hacía una revisación médica, luego una sala de espera para mujeres y los niños y una sala de espera para los hombres y sus hijos a partir de los 15 años. Cuando llegaba, iban a la sala de espera, la sala de espera de las mujeres y los niños. Y esto nos habla de muchas cosas, ¿eh? Era SZ, ¿verdad? 2 metros. Mira. Ah, qué brillante, sí, espectacular, muchísimas gracias. Es realmente impresionante. Mirá, la verdad que yo me encuentro acá ante una sorpresa agradable. Alguien escribió Viva clase 1897 y 1897 es la fecha en que llegan los primeros colonos polacos a la provincia de Misiones, gracias al señor Szelagowski, que fue el que escribió al gobernador Lanusse para que los recibiesen. Es decir, que las personas que estuvieron aquí en ese año son las que partieron para la provincia de Misiones y son los primeros colonos polacos que llegaron a la provincia. Es la única colectividad que tiene su día justamente basándose en esta fecha.
Ahora, lo importante es que ustedes hayan rescatado la mesa con esta fecha. Esa fecha. Colonos, polacos, argentinos. Fantástico. Hermoso. Ahí tenía 20 años Michał. Emigró de Polonia en 1878. 1880 llegó acá a Buenos Aires. Un aviso del diario de ese momento y traje también la tijera que perteneció a mi bisabuelo. Se la pasó a mi padre, que era como su nieto favorito, y mi padre me la dio a mí y como ven está impecable. Y en esta sastrería él tuvo muchos contactos con gente influyente, porque iban a hacerse los trajes ahí, y conoce también a un ministro de gobierno que se llamaba Lanusse. Pero cuando empieza a ayudar a los polacos que llegaron después, empieza a buscar gente importante como para ver si los podían ayudar, porque primero los habían ubicado en un hotel de inmigrantes, pero de ahí tenían que buscar un destino para trabajar. Su amigo, y ahora era gobernador en Misiones. Entonces le manda una carta pidiendo si los puede hospedar y dar facilidades para las tierras y para su trabajo. Este documento, que es la carta que le envía el gobernador de Misiones, Lanusse, donde le dice que sí, que les va a facilitar las tierras, y les daban también las semillas y les daban las rastras. Tutaj po drugiej stronie są nazwiska uczestników Towarzystwa Polskiego Buenos Aires. Michał Szelongowski, Górski, Lipiński, Es Polska. Wysocki. Nie znam. Nie znałaś tego zdjęcia, widzisz? Dziękuję. Tak. Tutaj nie było nic. Nie było kolei, nie było dróg, nie było żadnych ważnych, poważnych szkół i tak dalej. I właśnie ci Polacy, i wśród nich Jordan Czesław Wysocki, przyjechali i zbudowali to, zaczęli budować tą Argentynę. Był to inżynier, powstaniec styczniowy. Wprawdzie żył nie tak długo, bo zaledwie 44 lata. Zostawił po sobie ogromną pracę, naprawdę. Jeden z ulubionych punktów Argentyńczyków, który został zbudowany właśnie dzięki Wysockiemu, to jest olbrzymi nasz Park Palermo, który został utworzony inspirowany tak jakby Central Parkiem w Nowym Jorku. Bo to była budowa kraju, to nie była budowa domu, to była budowa kraju, podstawy, tkanki tego kraju, który zaczynał dopiero funkcjonować. Argentyna jest bardzo młodym krajem. Ci ludzie rzeczywiście mieli tutaj bardzo dużo do zrobienia i warunki były trudne. My jechaliśmy prawie 9 miesięcy. Połowę migrantów na okręcie z głodu poumierali. Bo jeden wziął takie, co tam markadury je rozwoził. Wziął tych migrantów i po wszystkich portach woził. A pas tak ludzi jak świni. A, to był Kargowi? Moje 3 siostry w morzu pochowane. A, la pucha. Ja. Mi abuelo Juan llegó a Argentina en el año 1900. Vino junto con su padre, su madre y sus hermanos.
había hambre, pasaban hambre y decidieron venir a América a buscar un mundo mejor. Tal es así que cuando los mandan en barco, subiendo el río, hasta Misiones, llegan a Posadas. Y cuando llegan al puerto de Posadas, los estaba esperando el gobernador Juan José Lanusse. Hicieron el trayecto hasta Apóstoles en 4 o 5 días, con las carretas, con caballos, con bueyes, pasando por arroyos, por el monte, acá había selva, no era todo limpio, sino que había que ir macheteando el camino. Esta es la represa que hace el abuelo Juan. Este es el arroyo Chimiray. Él represa el arroyo y hace este canal de derivación para poder generar energía eléctrica para los molinos y también dar luz a su casa. La hizo. Mi abuelo era herrero y más allá de todas las máquinas que hizo, digamos, para la industria, también hizo esta cuna para su primera hija. Semese. Traían poco de bagaje, pero traían muchas esperanzas, muchas ilusiones de un futuro más próspero del que tenían allá. Cuando ellos vinieron, era una vida de supervivencia. Plantaban arroz, plantaban maíz, porotos, tenían vacas, pero las hormigas se comían muchas veces la cosecha. Entonces piensan en regresar a Europa y viajan a Buenos Aires, mi bisabuelo y mi abuelo, para obtener dinero para comprar los pasajes. Estando en Buenos Aires, mi abuelo pasaba por una industria donde había un torno alemán y mi abuelo se paraba y lo miraba. Entonces el dueño le pregunta si quería trabajarlo. Y mi abuelo le dice que sí. Tenía 24 años mi abuelo. Y mi abuelo trabaja, dibuja, memoriza el funcionamiento. Y el viaje de vuelta, de regreso a Europa, se ve frustrado porque comienza la Primera Guerra Mundial. No pueden volver. Que los colonos polacos no sabían lo que era la yerba mate. Primero pensaron que era comida, entonces cocinaron y quisieron comer. Y era horrible. Y entonces, bueno, después les enseñaron que eso se tomaba, que era una bebida que se tomaba, pero tampoco les gustaba tomar. En el año 1917 deciden plantar yerba mate. Bueno, esta es la obra maestra del Museo Jan Schachowski. Es la joya. Allá lo tenemos a mi abuelo trabajando en su torno. A partir de este torno, él comienza a hacer las primeras envasadoras de yerba mate. Empieza a construir, empieza a hacer el molino de arroz y maíz. Por eso es el diamante o la joya de este museo. Que este lugar es un lugar mágico, siempre fue un lugar de mucha calma. Este lugar eligió mi abuelo. Yo quiero que me entierren aquí, porque voy a poder ver la puesta del sol. Ahí viene Virginia, quien tiene también a su abuela. Ay, hermosa la foto del casamiento de la tía. Sí.
Hay una frase que yo la tengo y se la digo a mis hijos también. Es disfrutar el presente sin olvidar de agradecer al pasado, que ya no están, pero que nos siguen acompañando. Esta fundación fue creada en el año 1990 para hacer honor a quien fue mi bisabuela, doña Broña. Se arma justamente para ayudar al hombre de campo, a todo aquel que quiera progresar, ayudar un poco en temas como salud, educación, medio ambiente y la preservación de la cultura. Entre las actividades también hubo ayuda a las comunidades aborígenes acá de la provincia. Eso también hicimos. Colaborar de alguna forma con esta gente que eran realmente los verdaderos dueños de la tierra. Tenemos 33 familias, contamos más de 120 personas. Yo soy el cacique de la comunidad y los valores que nosotros tenemos son, o sea, siempre seguir en la comunidad y tratar de defender. Hay muchas comunidades que están perdiendo, entonces esos son los valores que yo tengo en cuenta acá para seguir enseñando también a los chicos. Ese sería la religión en guaraní, guaraní. Ese solamente con ñanderú y ñamandú, que es el sol, porque el ñamandú es que nos da todos los días al amanecer toda la protección que ilumina siempre nuestro camino. Ñanderú es algo que nosotros no vemos, pero siempre tenemos en cuenta a través de la adoración en el Opú, que siempre está, digamos, el Tupanaú, que es Jesucristo. Las tres cosas son lo más importante para nosotros, porque el sol es el principal. Bueno, acá hay una cosa que me sorprende mucho. Como ustedes verán, es un árbol que lo llaman corazón de piedra. Esto tiene que ver cuando los jesuitas abandonaron esta región. En la selva misionera crece muy rápido. El árbol creció y en su interior creó una barrera, por eso se llama el árbol de corazón de piedra. Ahora, los jesuitas hicieron un gran trabajo acá. En primera instancia ordenaron la vida de los guaraníes. Los jesuitas enseñaron a plantar la yerba mate. La yerba mate era un árbol de la selva y lo que ellos hicieron fue plantarla como ustedes ven hoy los yerbatales en Misiones. Y enseñaron, y eso para protegerlos, para que no vayan a la selva por los animales, por el frío y por el invierno. Que podemos decir que las plantaciones de yerba mate comienzan acá. Chcesz jedną maty, czy nie możesz? Mis abuelos vinieron en el año 1900 de Polonia. Él es Juan Sichanowski y ella se llamaba Anna Kruczowski. Son ambos que vinieron de Polonia. Nosotros empezamos a hacer la yerba hace
40 años que hicimos esto acá con mi papá. Esta tierra, por ejemplo, para trabajar es mucho más dura que las otras tierras. La tierra roja es más, o sea que no es una tierra fácil de trabajar, o sea que es la única zona que hay. Y es el único lugar que produce nuestra hierba, o sea, es en esta tierra. Mam dużo wnuki i pracuję jeszcze. To, co mogę. Tutaj, jak jeden idzie do ziemi, to nie myśli o kłopoty, o nic, tylko tam o tych krzakach. Nic więcej. Por ejemplo, comidas, estas cosas que, así como decía tu mamá, que muchas costumbres de Polonia con las generaciones se van perdiendo, se van quedando las costumbres de acá, de la zona de nuestra, todo así. Es la que trajeron los abuelos, bisabuelos. Cada vez que van pasando las generaciones, muchas tradiciones, costumbres y comidas, todo esto se está perdiendo. Se están perdiendo, exactamente. Cada vez que un ser querido tuyo no está, cada año que pasa, te falta mucho más. Por más que vos tengas tu familia, que vos tengas tu hijo, que vos tengas la persona, la amiga más querida, no es lo mismo que tu padre y tu madre. ¿Y cómo se asimila? Aceptando la realidad. Aceptando la realidad, ni más ni menos. Porque vos no podés pretender algo que no es. Tenés que aceptar, no está, se fue. Es que hay un dicho, Dios nos trae, Dios nos lleva. Muy fácil, tenés que aceptar. Hablamos otro día. Todos dependemos de la luna. Todo ser humano, todos dependemos de la luna. Pero yo todavía sigo de mi padre, los abuelos, ese camino de la luna para las plantas. Que Tijón era un cura. Él vino de la India y trajo la semilla en la sotana. Sembró la semilla, ahí, cuando ya de 4 o 5 años empezó a dar sus frutos, la semilla, y ahí empezaron a juntar y ahí empezó toda la plantación del té. Esta es la réplica de la planta de Tijón, Natiuk. Esta es
Mi papá trajo las semillas de allá y plantó acá. Y dejó este árbol para recuerdo. Esta planta tiene más de 100 años. Hermoso. Y bueno, nuestros abuelos decían que el árbol, si vos le abrazás, te da mucha fuerza, tiene energía y te ayuda a tener energía en el cuerpo. Vos le tocas y tener un contacto con la energía del árbol. Mira, Michi. Contaba a los abuelos, así era. Bueno, y en las casitas eran los benditos de pasto, hasta la tierra, alto. Bueno, y tenían problemas con las hormigas, que le cortaban la ropa, le sacaban la mercadería, las hormigas cortaban la ropa, todo. Ellos llevaban ceniza, hacían fuego en el suelo, llevaban la ceniza y echaban en los caminitos las hormigas para que entonces disparaban las hormigas. Así era la historia de los primeros, los colonos acá de la zona, todo eso eran. Bueno, y ahí empezaron. Dios está con nosotros, pero la naturaleza fue creada ya todo eso. Yo de mi pensamiento, Dios está en eso. Bueno, yo voy por mi sueño. Yo sueño con cuantos amigos, vecinos ahí que están vivos acá en la tierra. Hablo con ellos como estamos hablando ahora. Y bueno, y con esa persona yo sueño acá en este patio, como si estaba vivo. Entonces para mí el ser humano que está muerto, el alma está acá en la tierra. Y vive en el sueño, yo hablo con esa persona. Ellos vinieron huyendo de la guerra con la promesa de una vida mejor. O sea, les daban la tierra, pero tenían que empezar de cero, literalmente. Mi abuela Anastasia recordaba que se tenían reuniones los sábados entre las mujeres y que, bueno, justamente se juntaban a charlar, a hablar y en realidad terminaban llorando y a desahogarse y a contenerse por la angustia que vivían en este suelo y en medio de la selva y en medio de los animales salvajes, que realmente dormir a la noche y escuchar todo tipo de ruidos extraños que jamás habían escuchado y encontrarse con víboras y serpientes y toda clase de animales que nunca habían visto. Los sábados escuchamos canciones de Polonia y Ucrania. Y la vemos así como, todos los años tenemos la fiesta del inmigrante, que ahí está toda la colectividad. Estoy elaborando té que hacía mi abuelo Ángel, soy productora de té, y aparte de eso, la verdad que es muy, muy mágico lo que estoy viviendo, porque todo lo que estoy recreando existió en su momento. Me une a la finca una historia muy, muy particular y mágica. Yo vivía acá a 1,5 kilómetros y los días de mucha lluvia, donde los caminos eran muy feos, mi papá me llevaba al colegio, a la primaria, 7 años, 8 años, y pasábamos por aquí enfrente. Y desde el camino siempre me quedé mirando este lugar de pequeña. El único lugar que me llamaba mucho la atención. Hace más o menos 10, 15 años, mi padre me cuenta, me dice: Andrea, se vende una chacra ahí en Guaraní. Y yo le digo: ¿cuál? No, y esa que tiene la casa. Cuando me dijo así, yo le dije: ay, papá, le digo, por favor, comprá esa chacra. No sabía que era de mi tío abuelo.
creo que siempre fui muy intuitiva. Creo que esa conexión con mis abuelos, mis tíos abuelos, comenzó ahí a los 7 años, pasando por enfrente a la finca. Y creo que esa conexión se dio entre ellos, yo y ellos. Sí, de soñar no me acuerdo, pero siempre está en el recuerdo, ¿no? Así, o sea, la tradición, las costumbres las mantenemos. Y realmente siento esa energía de ellos en cada cosa que hago y mantengo inclusive un diálogo con ellos. Eso está hecho como el barco que vinieron los inmigrantes. Ah, mira. El altar está todo así original como cuando hicieron los primeros inmigrantes que vinieron. No se cambió medio nada. Ya es la 5ª generación que estamos viviendo en el mismo lugar. Estaba mi bisabuelo, mi papá, nosotros. Tu bisabuelo y tu abuelo, polacos. Polacos. Este es mi abuelo que vino de Polonia con 4 años y estuvo toda la vida en picada polaca. Los padres de él fueron los que vinieron a hacer la picada polaca, a trabajar, a tratar de producir la tierra. Ese fue uno que se quitó la vida, que vino de Polonia y se quitó la vida, entonces todas las cabeceras están así y ese tiene la cabecera al revés, enterrado a la salida al sol. Venía de la guerra, venía de todo y tuvo unos problemas, unos percances y se quitó la vida. O sea, de por eso nomás. Ese fue el primero que fue sepultado acá en el cementerio de Picada Polaca, en nuestro cementerio. Porque en definitiva va a ser nuestro porque acá vamos a quedar todos. Esto, cuando entraban los inmigrantes acá en las picadas, esto era monte, básicamente tenían que abrir caminos. Mi papá es hijo de inmigrantes polacos ucranianos y bueno, siempre tuvo una nostalgia por los objetos antiguos, se crió en la chacra, siempre trabajó con este tipo de herramientas y bueno, los recuerdos y siempre de las cosas que quedaron de los abuelos siempre se guardó, entonces bueno, despertó la inquietud de formar un museo, una colección de antigüedades, de carruajes y automóviles. Este es un carruaje, el famoso carro polaco utilizado en la provincia de Misiones, fabricado y diseñado por inmigrantes polacos ucranianos, por herreros y carpinteros acá en la zona. En esos momentos era complicado hacer fuego o conseguir el fuego, entonces cuando hacían fuego trataban de conservar lo más que podían las brasas. Entonces se utilizaba estos braseros, entonces podían tener encendido el fuego durante todo el día. Gdzie akuratnie później z tego miasta, coście zajechali z tego portu, to gdzie pojechali? Do Guarani? Bo to z początku nie nazywała się ta kolonia Guarani. Santa Lucia. Santa Lucia. Te migranty poprzedywali tam bieda jak diabli. No, pouciekali. Mało którym został. Później przechrzcili na Guarany, te same migranty przyszli, bo coś im Jeszcze nazwisko im był. Esta es una Chevrolet camioneta pick-up del año 1939. Esta la restauró mi padre y yo, más que nada de trabajo mío. Generalmente los autos que se compraron estaban deteriorados, desarmados, incompletos. Y bueno, mi papá, esto lo restauró mi padre.
Es un Graham Page del año 1930, es un auto americano. Y acá para llevar equipaje tiene también abre así, puede llevar las valijas o lo que sea. Y bueno, es un hobby, es una pasión comprar y resguardar esas piezas históricas que si se van a la basura no vuelven más, digamos. O sea que este lugar es importante para mí porque es donde tengo las raíces. Era un trabajo familiar primero, pero el día que fallece mi padre, mi madre decide abandonar esto, dejar todo como está y irse a vivir en la ciudad. Yo estudié en Buenos Aires historia y también estudié comercio exterior. Y en la Argentina se dice, y es verdad, que uno no puede vivir de la historia. Entonces, lo que sí tenía la tendencia de la parte histórica y fue recolectando todos los documentos, las fotos de mi familia y de distintos vecinos. Y cuando llegué a la generación que tengo, tengo tiempo para ocuparme. Y quería rescatar la historia del té, porque en definitiva los inmigrantes fueron los que plantaron el té acá, fueron los inmigrantes los que trajeron la semilla de té, y estas plantaciones dieron origen a la industria del té. Por eso retomo y le doy importancia a la presencia no solo de los polacos, de todos los inmigrantes, porque sin ellos no existía el té, sin ellos no hubiera existido las exportaciones de té. Я родився там на Олегарі Андраде. Найстарший син zaczynał z herbatą, z dzierbo, potem poszedł drugi i poszedł najmłodszy, którą przydaje herbatę na drugie países, do Europy, do Polski. Ojciec był dobry chłop. Segunda mundo robił wojsko. I on stamtąd wyjechał i przyjechał do Brazylii. Ożenił się i przyjechał na Argentynę. I potem tu miał 8 dzieci. Umarła jedna żona, on ożenił się z moją mamą. I bueno, tam miał 15. I bueno, i to wszyscy żyli na szakru, robili wszystkie dzieci, i ojciec, i mama. No hay nada, chicos. ¿Quieren saludar a los abuelos? ¡Vayan a saludarlos! Límite por andar comiendo dulce todo el tiempo, ¿eh? ¿Ustedes quieren mate? ¿Les sirvo un mate? Janek, Ludwik, Tadeo, Vlad, po polsku Tadeo, no jak Franek, Leonardo. Miré a mis hijos un día y dije, necesito que ellos sepan de dónde vienen, quiénes han sido sus antecesores. Anita, María Maña Movelete. Y eso fue la principal motivación para escribir. ¿Cuándo comienzo a escribir? Cuando comienzo a redactar, empiezo a encontrar anécdotas familiares. Esos son los papás del Chacho. Se llamaban Ana y se llamaba Félix. ¿Viste? ¿Félix? Sí, mira qué parecido que es con el Chacho. ¿Viste? ¿Viste? Los papás del Chacho. Ese soy yo. Y esa es Natalia. Esa es la que se casa. Y es Esteban, Rosita, Flora, Vladia, Wacek, Stanislav y Wawrik i Ignacio. Brakuje 3. Dzień dobry.
dzień dobry. Tam są dużo Polaków, Guarani das Missões, Marczewscy, Jakubowscy, Pietrowscy, Chabowscy, Cichowscy, Ostrowscy, Sotkowscy, Babiczuk, Oroda, verdade? Tam my grałem wesele, ja i moi bracia grałem wesele, dużo tam na te Polakie tam. To tam klepali ino po polsku. Po polsku. Ale jaki rok to ja nie... I śpiewali po polsku, śpiewali tak. Prawda? Mój ojciec tak samo tam na Olegarii Andrade. On zawsze mówił, to on miał innego brata, to na wojsku. Niemcy była guerra, la segunda, druga guerra mundial. Jego zabili, brata. I on zawsze mówił, to on ma brata Stefciu. Zawołali zawsze, ale zawsze on pytał. Ale raz było, to przyszedł taki jego duch, jego brata. I my byli wszyscy i on przyszedł i pogadał z moim ojcem. I ja poszedłem popatrzeć, i był jeden chłop, trachy, kapelusz miał i gadali oni po polsku. Gadali, mocno gadali, tak. I i pogadali to, tato zaczął plakać troszkę i ten duch zabrał się. Uno no puede creer, hasta ahora a veces hablo mucho y lagrimeo que lloro porque vivir tantos años para tantos hijos y no ir a su pueblo, a eso yo me voy. Hola. Sí, ¿tenés Chesterfield? Ah, Chesterfield. ¿Cuál? El común ese. ¿Cuánto está el paquete, 2.750. ¿Me da uno? Tres. Muchas gracias. Gracias, Boche. Que ande bien. Chao. Chao, chao. ¿Vamos a fumar uno o no? Dejate de fumar ahora. ¿Cuáles son los aromas que hay en las calles de Polonia? ¿Qué
¿Qué son los colores? ¿Cómo son los colores que se ven de la casa? ¿Cómo imaginan Polonia? Cerramos los ojos y nos imaginamos. Estamos en Pregaline, en Polonia. Llegamos a una zona de Colonia donde crió el abuelo, donde se nació el abuelo, el papá de papá, donde acá estuvo una casa de antes de la guerra y de donde después, durante la Primera Guerra, tuvo que huir de Polonia e irse a buscar nuevos rumbos, nueva vida. Esta es la casa de mi padre, de Félix Klimiuk. Ahora venimos a visitar y encontré la casa donde él vivía y es muy lindo y vine con mi hijo y por fin conocí donde vivía mi padre. ¿Fuiste a Polonia? ¿Qué es Polonia? Es solo salir y ir. Usted sienta en un avión y viaja 10, 12 horas y llega a Polonia. Pero él no tiene ni noción qué es Polonia. Y así nosotros nos criamos, pero yo fui. La gente en Polonia muy querida es. Fuimos 3, 4 o 5 casas, nos atendieron como parientes. Y acá no. Tú pensarás, Puyeja tam te ojciec żył y ya Puyeja tam es una alegría para mí. Yo no me olvido, yo rezo por mi abuelo, mis hermanos de noche, pues yo rezo por todos mis hermanos muertos y ahora completé a los abuelos que están. Pienso que Vicente se encuentra diferente en sus sentimientos porque él pudo cerrar la historia. Es como que hizo una conexión entre esa historia contada, vivida en su niñez y demás, pero desde lo contado, no desde la real experiencia, hasta llegar a la real experiencia que fue cuando llegó a la casa de quien fuera Klimiuk, ancestros, ¿no? Y la verdad es que todo este recorrido, no solo por dentro, sino por fuera, es un mensaje positivo para todos los que venimos aquí. Porque debemos de pensar, si con tan poco hicieron tanto, ¿por qué nosotros como personas nos ponemos a veces trabas y decimos tan fácilmente no puedo, o no se puede, o es imposible? Nada es imposible. Una vez que nuestros ancestros, nuestros abuelos fallecen, es como que todo se terminó y no, la energía de ellos está. Me vuelve, siento una retribución. En lo que hago, siento una retribución que viene de ellos. Es como, siento como la energía de ellos vibrando a través mío. Hola Marce, ¿cómo estás? Tanto tiempo. ¿Cuándo vas a venir a Sara? Pasa por casa de la tía. ¿Qué encontraste bueno?